Balik lagi sama kita SW Project. Oke, konten malam ini kita bakal coba main satu permainan yang namanya permainannya itu apa? Charlie Pensil. Nah, Charlie Pensil. Sekarang ini kita main di salah satu gedung yang sudah lama terbengkalai. Oke. Jadi permainan ini gimana? Jadi permainannya ini kita meletakkan tas sama pensil satu pasang di sini. Ya kan? Nah, nanti kita tanya sama mereka-mereka yang ada di sini, mungkin makhluk gaib atau makhluk astral yang ada di sini. Kita bertanya apakah mereka ada di sini, apakah mereka ada di sekitar kita dan lain sebagainya. Nanti pertanyaan ini kita tanyain satu persatu ya. Mungkin dari Bintang dulu atau dari aku dulu, bisa siapa aja ya. Ini mungkin ini karena sedikit terbuka di sini. Bener nggak? Belum mulai loh. Baru ini kami tanya nih. Ini Kami baru opening nih. Sabar. Oh, sabar. Sabar. Kita mulai aja langsung nih. Oke. Buat yang ada di sini, selain kami berempat, apakah kalian benar-benar ada di sini? Tak ada. Bayang. Ulang lagi ya, sekali. Buat yang ada di sini, jikalau kalian memang ada, jikalau kalian ada yang datang mendekat, tolong gerakkan pensil ke arah ya atau tidak. Belum ada. Coba kerjain. Buat semua penunggu yang ada di sini, kalau memang kalian ada, kalian bisa menggerakkan pensil ini ke arah ya atau tidak. Cicak disuruh. Malah Cica yang menjawab. Buat penunggu yang di sini, apakah kalian juga ikut duduk di sini sama kami? Coba gerakkan pensil ini, iya atau tidak. Enggak juga. Coba kau lah. Coba lagi. Buat semua penunggu yang ada di sini, kalau kalian memang berada di daerah sini, gerakkan pensil ke arah ya atau tidak. Kita ulang sekali lagi, coba. Ulang lagi ya. Buat penunggu yang ada di sini, apakah kalian ingin duduk bersama kami? Tapi Kayaknya kita nggak laku. tidak, tapi ini aku ngerasa kayak udah mulai panas badan aku. Oh, merasa juga. Hawanya udah lain. Ini angin ada nih. Tengok, lilin tuh ada kan boy. Tapi aku ngerasa masih panas aja. Gak tahu ya. Coba. Berat ya.
semuanya yang ada di sini, jikalau memang kalian ingin hadir atau kalian ingin menunjukkan eksistensi kalian, gerakkanlah pensil ini ke arah ya atau tidak. Dengar suara kan? Dengar. Kalian dengar? Tipis. Tipis. Mudah-mudahan dapat di kamera. Aku yang record. Ini entah dia nggak mau nyentuh pensil itu tak kayak mana. Tapi coy, sumpah nih suara banyak kali coy, sumpah. Tapi aura-aura kerasa. Aura Iya. terasa. Aura tetap kerasa. Suaranya kerasa. Coba aku ya. Iya. Buat penunggu di sini, kalau kalian memang ada, gerakkan pensil ini. Tak ada berarti. Usus. Tak ada berarti. Usus. Tak ada berarti. Usus. Pensilnya gerak, suaranya ada. Pensil gerak cuy. Pensil gerak cuy. Getar ya, getar ya. Cuy. Nah, lanjut. Udah mulai, udah mulai. Ini udah mulai. Ini kuliah. Iya, aku lagi. Buat semua yang ada di sini, kalau memang kalian berada di sini atau ingin mewujudkan diri, arahkan pensil ini ke iya atau tidak. Kalian ngerasa nggak lilinnya makin terang? Kalian ngerasa? Aku sumpah. Setiap kita ngomong, Dia makin lilin terang. Iya, Ini makin terang. makin terang. Makin terang ini lilin. Coba kita gimana? Tutup mata 2 atau 3 menit. Kita jangan lihat, kita tutup mata ya. Sambil ngomong gitu. Ya, ganti-gantian. Ganti-gantian. Ya. Semua diam ya. Semua pejam mata tapi ya. Ya. Mulai ya, 1, 2, 3. Buat kalian yang mungkin sudah hadir di sini, apakah kalian ingin ikut duduk bersama kami berempat? Buat semua penunggu yang ada di sini, apakah kehadiran kami mengganggu kalian? Kalau memang iya, kalian bisa memutarkan pensil itu ke arah ya atau tidak. Buat penunggu yang di sini, kalau kalian memang ada, bunyikan suara ataupun gerakan pensil. Buat semua penunggu yang ada di sini, jika kalian menyukai salah satu dari kami berempat, gerakkan pensil ke arah ya atau tidak. Buat penunggu yang ada di sini, apakah kalian ingin merasuki salah satu dari kami? Buat penunggu yang ada di sini,
Jikalau memang kalian benar-benar ada, kalian bisa memutarkan arah pensil ini ke arah yang tidak, atau mematikan lilin kami. Buat penunggu yang ada di sini, apa kalian suka sama saya gerakan pensil? Buat semua yang ada di sini, apakah kalian kan langsung ya? Hah? Susah langsung. Sumpah. Apa? Sumpah susah. Enggak tahu. Gak tahu. Suara. Ada suara anak-anak. Suara anak. Dengar ya? Kita ada buang air ya? Ada. Perasaan aku nggak enak ya. Ini Tapi pensilnya merah yang sebelah. itu udah merek. Merah. Mungkin orang video lagi. Kita cek di video ini. Kenapa bisa merek? Banyak suara-suara. Ini cuy, sumpah ini tempatnya ini udah mulai nggak apa ya, cuman pensilnya nggak digerak-gerak ini, memori suaranya semua dibuatnya. Sumpah. Ini di sini suasananya udah mulai agak berat. Lebih ke arah suara di sini. Tapi pensilnya nggak mau bergerak. Mereka nggak menyentuh pensilnya, aku nggak tahu kenapa. Tapi kok nggak apa-apa kan? Itu nggak apa-apa. Serius. Ya Allah, susah amat sih. Jadi di permainan ini pergerakannya sedikit. Berarti ini betul atau tidak? Percaya nggak percaya? Percaya nggak Percaya percaya? nggak percaya sih. Percaya? Nggak percaya. Percaya nggak percaya. Kalau aku dia ada di sini cuman masih ragu yang ragu minta. Kalau suara tadi ada. Itu memang dari apa sendiri nggak bisa ngegerakin. Tapi orang ini kerasa nih. Aura udah beda sih. Ini udah lain suasana ini. Tapi menurut aku, menurut pandangan aku aja mereka ini udah datang ke sini. Ya, kebanyakan dari mereka ini udah datang, udah ada yang datang. Tapi mereka tidak mau melakukan apa yang kita minta. Ya. Oh, Itu menurut aku begitu. mereka tuh ini kan yang tahu lah yang main baik. Nggak usah panggil mbak. Iya. Baik. Cuy dia. Nah, Tapi aku cuma perlakuan jaranan biasa. tapi yuk, menurutmu orang ini marah tuh nggak kita di sini? Menurut aku kalau marah itu enggak sih. Karena sedari tadi yang kita lakuin itu kita belum ada ngerasain kayak eksistensi yang benar-benar berat. Belum ada. Paling dia cuma nunjukin suara. Iya. Kalau terganggu mungkin ya. Kalau terganggu itu mungkin, cuma nggak marah. Salah satu contoh mungkin terganggu itu mungkin dari inteng dari sana pas, agak sesak katanya. Ini gimana? Mau minum? Mau minum atau enggak? Lanjut. Susah. Susah nih. Rekam. Itu dari arah mana? Itu dari arah sana. Udah pakai nomor. Dengar ya. Ya, aku nggak tahu ke record di kamera apa enggak. Terus kami berempat tadi dengar ada yang teriak di arah belakang sana. Udah ada Richard. Tank masih kuat. Siaman. Bismillah. Bismillah. Kita mainkan sekali lagi. Kita coba. Terakhir Kita mainkan sekali. Kalau gagal, kita nyatakan tidak berhasil, kok tidak gagal. ya oke. Kalau kagak kita nyalain. Berhasil. Berhasil. Kita perbaiki dulu gak? Coba kita luruskan lagi. Pensilnya jatuh.
pensilnya udah nggak seimbang lagi. Wis, cuy ada jalan. Allah Akbar. Wih, denger wih. Ya, Wih, denger suara nih. Nah, percobaan terakhir lah. Sambil pejam mata. Ya, 1, 2, 3. Dari tank dulu ya. buat semua penunggu yang ada di sini, apakah kalian merasa terganggu atas kehadiran kami di sini? Kalau iya, geser ke arah iya. Kalau tidak, ke arah tidak. Buat penunggu yang di sini, jika kalian tidak suka sama kami, silakan masukin kami. Jika kalian mau, gerakan pensil ke ya atau tidak. Buat semua penunggu yang ada di sini maupun yang di dalam rumah ini atau di luar, jikalau kalian semua ingin bergabung di sini, kalian bisa memutarkan pensil tersebut ke arah ya atau tidak, atau mematikan lilin kami. Buat kalian semua yang mungkin sudah ada di ruangan ini, jikalau benar kalian ada di sini, apakah kalian ingin duduk dan berinteraksi dengan kami? Tadi buka mata depan sudut sana. Ya Allah. Ini apa? Itu apa itu? Yuk. Apa tuh? Ini tiba-tiba air. Bentar ya. Cuma terang ya? Terang. Terang. Itu ada lampu terang. Iya. Tapi lewat. Tuh, lewat, berhenti, lanjut. Itu. Iya.
Macam kayak ada nyorot, Kayak kita nyenter kayak mana? bukan sorotan senter, maksudnya khas ujung senter, ujung cahaya, ujung cahaya. Ini mudah-mudahan terlihat ada kamera. lihat weh. Ini kita sudah ya itu kayak mana? Sudah. Nggak kuat. Hah? Nggak kuat. Oh, jadi Apa? tutup. Daun. Oke guys, jadi permainan kita kali ini kita gagal. Ya. Pensilnya tidak mau digerakkan, mereka tidak mau menggerakkan pensil. Tapi sedari tadi mereka berinteraksi dengan cara mengeluarkan sebuah suara-suara, ya, atau lebih sering melakukan kontak kita. Aku tidak tahu maksudnya apa.